Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghni 23 sikpar nikhat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thantlang khuapi kan lak khawh cang tiin sac ralhrang thawngthanhmi cu lih le hrokhrawl a si. CNF nih chaklei hriamtlai phu unau pathum hna nih an tuahmi Operation 1027 kong ah thanhca an chuah. Mindat Matupi lampi ah motor lehnak a chuak i minung pahnih an nunnak a liam. Lasho Tengni khuapi karlak um Mainpa sac ralhrang sakhan cu kahdohnak um lo nain an zaamtak. Laiza khua mipi hna umnak pawng tlangbo ah sac ralhrang nih bawngvoi nga a thlak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thantlang khuapi kan lak khawh cang tiin sac ralhrang thawngthanhmi cu lih le hrokhrawl a si. Chin ramkulh Thantlang khuapi cu kan lak khawh ṭhan cang tiin sac ralhrang nih thawngthanhnak an tuahmi cu zarhhnih lengkai a si cang tiah CNA chimphuannak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih a chim. Sac ralhrang nih thawngthanhnak an tuahmi ah Thantlang khuapi kan lak khawh ṭhan cang an timi cu lih le hrokhrawl lawngte a si i Thantlang khuachung ah kahdohnak a chuah lonak zarhhnih lengkai a si cang. Thantlang khuachung ah kanmah nih hmunthum hmunli ah umhmun kan khuar i sac ralhrang nih hmunthum hmunli ah umhmun an khuar ve tiah Salai Ṭhat Ni nih cun a chim. Sac ralhrang nih Thantlang khuachung ah counter terrorism operation kan tuah i ni 90 a rauh hnu October 29 ah Thantlang khuapi cu kan lak khawh cang tiah October ni 30 ah thawngthanhnak an tuah hi a si. Sac ralhrang nih August thla thawk in a voikhatnak ah Hakha in mengli tluk aa hlatnak Timit hleidonh kan lak. A voihnihnak ah Timit hlei in Thantlang khuapi luh tiang, a voithumnak ah Thantlang khuapi um CB Bank, sizung le siangsangrun hna kan lak i hnu ah Thantlang khuapi dihlak in kan lak khawh ṭhan tiin hmanthlak he an langhter. Sac ralhrang thawngthanhmi le an thil tuahmi pawl cu zumh awk a tlak lo ti cu mizapi nih theih ciami a si caah mizapi nih thazaang chuah chinchin ko u. Pau dothlennak hi kan tei tiang hmai kan nor lai tiah Salai Ṭhat Ni nih a chim chap. Sac ralhrang nih atu le tu an khangh lengmang ruangah Thantlang khua mipi hna inn tal in biakinn le biaknak lei he aa pehtlaimi inn 2000 deng a ciam i minung 60,000 leng nih khua chuahtak in an zamtak hna tiah CHRO nih an langhter. Mindat Matupi lampi ah motor lehnak a chuak i minung pahnih an nunnak a liam. Chin ramkulh Mindat Matupi lam meng 56 tluk ah a luan ciami 2023 October 29 ah khan motor pakhat aa leh caah minung pahnih an nunnak a liam i pakhat nih hliam a tuar tiah kan theih. Pakhoku khuapi in thilri pawl a rak phurhmi cu Cohṭhu in Matupi khuapi lei a rak kaipi lio ah aa leh hi a si. A khaltu le motor a zultu hna cu hmakhatte ah an thi colh i motor a ngeitu pa cu hliamfak tuk lo a tuar tiah a pawngkam khuami pakhat nih a chim. Nunnak liammi hna cu aho ti theih an si rih lo. Atu motor aa lehnak hmun ah hin kan hnu zong ah a dang motor pakhat aa let bal cang tiah a chim chap. CNF nih chaklei hriamtlai phu unau pathum hna nih an tuahmi Operation 1027 kong ah thanhca an chuah. Nitlaklei hriamtlai phu unau pathum hna simi MNTJB, MNDAA, PSLF, TNLA, ULA AA nih an tuahmi Operation 1027 kong he pehtlai in Chin National Front CNF nih October ni 30 ah thanhca an chuah. Nitlaklei hriamtlai phu unau pathum hna nih mizapi duhmi sac ralhrang uknak a hrambongh ding le mizapi innlo, chawva humhimpiak, hmunram chung ṭha deuh in zohkhenh khawhnak kong le cunglei kahdohnak khamnak ding online chung tangka lentecelh in i hlennak khamnak ding, sac ralhrang le Pyituhsit phu hna hrawh khawhnak caah tiin 1027 operation nan kalpimi cu kan lung a tling tiah CNF nih thanhca an chuah. Hriamtlai phu unau pathum hna nih October 27 thawk in Operation 1027 nan kalpimi chungah sac ralhrang sakhan le hriamthil hna tampi nan lak i teinak nan hmuhnak cungah kan i lawm i kahdohnak kip ah teinak ṭhantar a hmu khotu si hram ko u tiah an langhter. Sac ralhrang nih rampi nawlngeihnak a lakmi cu a hram in kan bawmh lai i tlangcung mizapi nih an duhherhmi rampi sersiamnak ding caah Myanmar ram ah a um bal lomi tuanbia thar kan hmuh khawhnak ding caah a si. Mah caanṭha hi kan i tlaih lai i nitlaklei hriamtlai unau pathum hna he fonh in kahdohnak ah kan i tel ve lai tiah CNF nih thanhca an chuahmi ah an langhter. KIA nih Kantaungyan sac ralhrang sakhan an lak, Battalion commander pakhat an tlaih. Kachin ramkulh Waimaw peng Kantaungyan sac ralhrang sakhan cu Kachin Independence Army KIA nih October ni 31 zing ah an luhhnawh i suimilam pahnih le cheu tluk rau kahdohnak a chuah hnu ah an lak tiah kahdohnak thawnglatu nih a chim. 2023 October ni 31 zing suimilam 6 tluk in an kah i zing suimilam 8 le 40 tluk ah sac ralhrang sakhan cu an lak khawh. Sac ralhrang lei thimi an tam lai tiah zumh a si i battalion commander pakhat zong an tlaih. Mah sakhan chungah cun sac ralhrang Khalaya 387 nih hmunhma an lak tiah ralhmai thawnglatu pakhat nih Kachin News ah a chim. KIA ralkap nih October ni 18 thawk in Kachin le Shan ramkulh nitlaklei hmun um sac ralhrang sakhan pawl cu lak ding in an luhhnawh i an kahdoh caah sac ralhrang caah a biapi ngaimi an ṭhutnak sakhan pali hna tel in paruknak tlawm lo an lak khawh i sac ralhrang thimi le hliampumi an tam pinah hriamthil tam ngai zong an lak chih khawh tiah KNG nih a langhter. Lashio Tengni khuapi karlak um Mainpa sac ralhrang sakhan cu kahdohnak um lo nain an zamtak. Shan ramkulh nitlaklei Lashio khuapi le Tengni khuapi karlak ah a ummi Mainpa sac ralhrang sakhan pakhat cu kahdohnak zong a um lo nain an zamtak dih tiah TNLA nih thawng an thanh. October ni 30 zan ah 1027 operation tiin PSLF TNLA Brigade 5 hmunram chung um Lashio khuapi le Tengni khuapi karlak sac ralhrang i Mainpa sakhan cu PSLF TNLA nih naih tein an luhhnawh hna i sac ralhrang pawl cu zanṭim ah khan an chuakzam dih caah October ni 31 deilei suimilam 4 tluk ah an sakhan cu kan thilhlimh dih i kan lak tiah an langhter. October ni 31 zing ṭhiam ah Cokme khuapi um sac ralhrang pawl nih Cokme peng Pansan khua lei cu 120 105 Hawizam miakpi in duh paoh in an kah tiah Khatit nih a langhter. Atu operation lio ahcun kahdohnak a chuahnak hmunhma le pawngkam hna ah mizapi nih umkal chawhleh le khualtlawn rih lo ding in PSLF TNLA nih ralrin peknak zong an tuah chih. Laiza khua mipi hna umnak pawng tlangbo ah sac ralhrang nih bomb-voi nga a thlak. Kachin ramkulh Laiza khuapi tualchung mi hna an umnak pawng tlangbo ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb-voi nga a thlak tiah tualchung mi hna nih an chim. October ni 31 chun in sac ralhrang nih atu bantuk in bomb a thlak hi a si i bomb a thlaknak tlangbo hi tualchung mi hna umnak he keihsawma hrawng lawng aa hlat caah chawdawr cheukhat hna zong an khar hna tiah tualchung mi pakhat nih Khatit ah a chim. Nitlaklei unau ṭangṭi phu hna nih Phausan khuapi an lak chap. Shan ramkulh nitlaklei Mungkung hmunram chung Phausan khuapi cu nitlaklei hriamtlai ṭangṭi phu hna simi MNDAA, TNLA le AA hna nih 2023 October ni 30 zan suimilam 6 tluk ah an lak khawh chap tiah kan theih. Haunsai khuapi cu zan suimilam 6 ah tlamtling tein kan lak khawh cang caah upatnak he thawng kan in thanh hna, tiah ṭangṭi phu unau pathum fonh nih cun suimilam 6 le cheu tluk ah thawngthanhnak an tuah. Shan ramkulh nitlaklei Muse peng Mungkum hmunram Phaunsai khua lei ah a ummi sac ralhrang sakhan pali cu ṭangṭi phu hna nih October ni 30 i an lak khawh hnu ah atu bantukin thawngthanhnak an tuah hi a si. Cu pinah Kuanlung khuapi le a pawngkam hna ah pehtlai in kahdohnak a chuak ṭhan i kahdohnak hna cu a fak deuh pinah hmun dangdang zong ah ralhrang pawl cu an kah rih hna tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Kani peng tilawng le Pyusawṭhi ralhrang sakhan hna cu mipi ralkap nih an kah, panga an thi. Sagaing ramṭhen Kani peng Chindwin tiva in a rak chuakmi sac ralhrang tilawng le Pyusawṭhi khua ralhrang sakhan mipi ralkap nih an kah, panga an thi tiah Caulungci KLG Brigade chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit ah a chim. October ni 30 zinglei suimilam 11 tluk khan Kani peng Mingking khua pawng Michaungtun khua ah riak in tualchung mipi caw, meheh, riahcaw le thil mansung fir in a rak chuakmi sac ralhrang tilawng pasarih cu mipi ralkap khuafonh nih an kah caah tilawng khaltu le ralhrang pahnih an thi tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam zanlei suimilam pakhat tluk khan Kani peng Cawhmyo ṭang pawng ah sac ralhrang tilawng pasarih cu mipi ralkap nih an kah ṭhan caah ralhrang pahnih an thi chap tiah theih a si. Cu pinah October ni 30 zanlei suimilam 2 tluk khan Kani peng Alecun Pyusawṭhi khua Shathu Waldron hmang in KG pakhat tluk a ritmi bomb voi thum an thlak hnawh hna a thimi le hliamtuar fianghlang in an chim kho rih lo tiah an langhter. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Yinmapin Battalion 22, Battalion 23 KLG PDF Cohlungci mipi ralkap le PDF ṭangṭi phufonh hna an si tiah an langhter chih. Monywa peng ah rallam sialmi sac ralhrang an kah hna i panga an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng Phangkha Chin khua pawng ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu mizapi ralkap hna nih an kah hna caah panga an thi tiah Student Armed Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. October ni 30 chun suimilam 12 le 54 tluk ah Monywa peng Phangkha Chin khua pawng ah thazaang 70 tluk in rallam sialmi sac ralhrang pawl cu mizapi ralkap nih an kahdoh hna caah minute 20 tluk kaphnih kar kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei panga an thi pinah hliam a pumi zong an tam caah hnulei an pil ṭhan i hnulei a pilmi sac ralhrang pawl zong hriamngan in kan kah chih hna tiah Student Armed Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon khatit ah a chim. Kahdohnak cu Student Armed Force SAF, Anonymous Hero le tualchung hriamtlai ṭangṭi pawfonh in kan si i mizapi ralkap lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo, him tein hnulei kan pil ṭhan kho tiah a chim chap. Kawkareik peng Kawnoih khua fimcawnnak sianginn ah a ummi sac ralhrang luhhnawh in an kah hna pali an thi. Kayin ramkulh Kawkareik peng Kawnoih khua fimcawnnak sianginn ah a ummi sac ralhrang hna cu mipi ralkap nih luhhnawh in an kah hna caah pali an thi tiah Saw Dragon Drone Force hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon khatit ah a chim. October 28 zanlei suimilam 2 le 44 tluk khan Kawkareik peng Kawnoih khua fimcawnnak sianginn ah ralkap thazaang 30 tluk a ummi sac ralhrang hna cu KNLA phufonh nih zanlei suimilam 4 le 44 tiang luhhnawh in an kah hna caah pali an thi. 15 nih hliam an tuar. Hliamtuarmi hna cu motor in an lak hna i sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. Cunglei drone hmang in kan kap hna lo, tanglei luhhnawh in kan kah hna. Kanmah mipi ralkap chungin hriamtlai pahnih hliamfak lo an tuar tiah Saw Dragon Drone Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak hi Saw Dragon Drone Force SDDF Ground Force.